Gadang accent. Orat. Alas 7 yin si gigibat. Gumata aman ti pang urat yu di takabisat nood da. Irut. Pangod si tudda. Igalo mo tanuwang mo nga usto. Irut mo Tagalog na dahil niya aglugo. Kamat. Usaran pagkaiga. Partakam ti tumaray. Takamaton da ka. Takki. Usaran tapakkusan. Nagbangsi imit tatakki mo. Tutud. Patuturan no memang gamagataan ba? Uy, kumari. Intag tudtud di Jimmy kababura. Layag. Nudokal ka no layang ko. Asod da ka no biyag mo. Kung malayag lang ako. Kung malayag lang ako. Layag.